Poczekaj, powoli, po kolei. To jest prawa? Nie, to jest lewa. Boże, jaka muzyka w ogóle już straszna jest na samym początku. Głośno mówić, dobra. Cześć wszystkim, którzy zdecydowali się oglądać to. Ja grałam już kiedyś w Slendera, tego, i graficznie mi się tylko podobał, reszta była taka se. Ale no, cześć wszystkim, cześć Recek, cześć Gorol, cześć Grzechu, wszyscy siema. Nóżka w prawo, idzie w lewo, chłe. Mnie jest dziwne, no ale dobra. Niech stracę, najwyżej dostanę zawału. Dobra, jest auto. Straszne auto. Spożerające małe dzieci auto. Jakieś drzewa śmiercionośne pewnie. Z nich są pewnie te kartki. Podaj mi moją szklankę. Ja się nie wiem. Jezu, jak myszka szybko chodzi. Nie, ja się muszę przyzwyczaić, ja lubię jak szybko chodzi. Polska jesień. Moment, ja spożywam. Chwila, moment. Poczekajcie. Nic się chyba nie stanie, jak tak sobie będę stała. Dobra. Te ustawienia są pewnie na maksa czy coś. Jezusie. Dobra. Super, fajnie. Drzewa. Jak tu się biega? Shiftem się biega. Nie, shiftem się szybciej idzie. Co tu jest? Contact Kate. Możemy sobie kupić tą ziemię. Co to? Boże, ja jeszcze gram na jakichś takich super słuchawkach, że słyszę, jak się w tamtym końcu doliny zające tygują. Jaki to silnik? Nie mam pojęcia. Mikołaj mówi, że diesel. Co za jakieś dziwne dźwięki? Jakaś muzyka. Tam w ogóle coś jest. To się zbliża podobno. Racja. Ej, ale tu są jakieś takie nierealistyczne, że się chodzi momentami dziwnie, tak? Słychać, jakby ktoś szedł. Jak jedzą marchewki, tak, Leria. Tu się coś ebło. Ej, ładne są te sunraysy, tak? No. Pismo 6-latka. No nie. Może nie 6-latka. Stogi siana są nawet. Realizm. Polska wieś. Promienie słoneczne. Ścieżka, okej. Tak wyszło. Taki Outlast trochę. Dobra, no nie bądźmy tacy ten. No graficznie prawie jak auto. No może trochę brzydszy, no ale to jest na niższej rozdziałce ustawionej jak natywna. Co to jest? Jezu, myślałam, że to samolot, a to skała. Pada mi coś, no. O. Słyszeliście to? Tak jakby ktoś szedł zaraz obok mnie. O, zaś. Postać chodzi czy hopsa? Cholera ją wie. Słyszeliśmy, dobrze, że słyszeliście. To jest samochód jakiś, a w ogóle chyba wcześniej się budziło obok tamtego samochodu i padał deszcz i było ciemno, albo to jest inny... Jezu, straszne auto. Da się tu wejść? Da się coś mu zrobić? Nope. Imbalas. Kto się boi? Rękę do góry. Mikołaj otwierał paczkę chipsów.
Nieprawda, paczka chipsów już jest otworzona przeze mnie. Chmury są bardzo ładne, a ta muzyka jest taka dziwna, jakieś dzwoneczki. Mi się to kojarzy z tymi dzwoneczkami, co ludzie je wywieszają sobie na balkony, nie? I to, że tam się niby odstrasza jakieś złe duchy. Przez chwilę myślałam, że tam jakaś postać, to jasne, to jest postać. Chipsy, fuj. Ty się, Daria, nie znasz, kupiliśmy sobie te fajne takie duszki. Nie wiem, kto, czemu się... Ja pierdzielę. Skisłam. Może dzwońcie po pogotowie ogórowe. Koper wszędzie. Czemu się zrobiło nagle tak ciemno? Halo? Nie ciemnijmy. Boże, przecież ja zginę, jak tu będzie tak super ciemno. Ja już zginę. Czemu jest tak ciemno? Nic nie widzę. Tu ktoś w ogóle chodzi. Dobra, cicho. Idziemy. Potwór leci. Nie mam latarki. Don't have latarka. O kurwisz. Bla. Słyszycie to takie dudnienie? Ręce mi się spociły. Ty się tam nie śmiej, bo to nie jest zabawne. Co to jest? Na E się zbliża. O Jezus Maria. Coś skrzypło. Dobra, ja sobie tu tylko chodzę. Left click. No, klikam. To jest chyba najwujowszy system otwierania drzwi ever. Okej, a gdzie są mieszkańcy tego zacnego przybytku? Tu coś jest. Mam latarkę! Tak! Dead. Telefon umarł. No otwórz to. Fajną mają kanapę. A! Co się stało? Ktoś se w szachy grał. Zrobiło mi się ciepło. Tu lampa padła. Zabili telefon. Boże. Cześć w ogóle wszystkim, co przybyli. Ja się nie będę witać, bo... Kurde, co ja zrobiłam. Bo nie. No dobra, zrobiłam se kółko. W ogóle te rysunki są chyba najstraszniejsze z tego wszystkiego, co tu widziałam. W prawo, w lewo, w prawo, w lewo. Tu, bo jest mniej drzwi. Jezu, jak ciemno. Jak w dupie. Bardzo. Jest coś w wannie. W wannie zawsze coś jest. Jak ktoś oglądał Lśnienie, to wie, jakie rzeczy mogą być w wannie w ogóle. Jezu, gorąco mi. Ręce mi się ślizgają jakoś tak po klawiszach. Dobra, idźmy w lewo. Jezus Maria. Ebnie coś zaraz, na stówę. Zaraz coś tak trzaśnie, że dostanę zawału. I wtedy kto mi wypłaci jakiekolwiek odszkodowanie? Nowy art był na Facebooku. Tris, tak, widziałam Tris. Bardzo mi się podoba. Potrzebuję klucza do drzwi. A, otworzyłam okno. A da się tu skoczyć, da się schylić. Skradamy się. Skrada się jak inwalida. Tu byłam. Dobra, chcesz mi straszny dom. Tam jeszcze nie byłam. Nie, tam byłam. Idę stąd, co tu będę łazić. Tu. Deszcz chyba w ogóle pada. Albo se tak szumi dla jaj. Czy baterie do latarki się kończą? Niech mi ktoś powie, że nie. Drzwi są zamknięte. Okej. Kończą się. Nieprawda, mieliście mnie okłamać. Nie kończą się. Do kamery to jest chyba bateria.
A tu się zrobi dzień, czy to już zawsze będzie tak ciemno? Dobra, ja bym tak szła gdzieś. W ogóle, co to? Jezu! A! Przestraszyłam siebie i nawet Mikołaja, co siedzi za mną. Śmieje się z nerwów, a Mikołaj się posikał. Ostatnio mi opowiadał, jak miał 2 lata i trzeba było pomóc. Czemu tak szumi, no? Tak się nie dzieje w lesie. To są kłamstwa. To w ogóle wyglądało przez chwilę jak jakaś straszna twarz i wyświetlają mi się powiadomienia od Steama. Czemu mi jakby latarka gaśnie? Nie gaśnij, Boże. Nie, podawaj mi ręki, tylko podaj mi szklankę. Jak to zrobię? Dobra, chwila, moment. No dobrze mówię, nie wróćcie do tego domu i szukaj kluczy. A jak nie chcę? Nie ma nic. Ja nie pamiętam skąd przylazłam. Tam coś jest w ogóle. No to płot. No dobra, no. Jak se chcecie. Jak zginę, to będzie wasza wina. Nie zapomnę wam tego, a jestem tu modem. Zastosuję słynną taktykę zbanować wszystkich. Co to za mysz? Jaka mysz? Logitech T9. G9. Żartowałam. Fajnie. Gdzie tu miał być physics? Tak? No to dupa, nie ma, nawet huśtawki się nie ruszają. Tu coś jest w ogóle. Coś czasu... Nie! Nie ła... Cały czas mam wrażenie, że coś chodzi obok mnie i to mnie irytuje, bo jest ciemno. O, teraz na przykład. Oh. Ja, jest kamerka. Achievement unlocked. Playing on... Super. Mam achievement. Ekstraśnie. Teraz niech mi ktoś powie, czy tu się zrobi w końcu jasno. Super, wzięłam sobie tablicę z lodówki. Co to? Też se wzięłam. Dobra, powoli, po kolei. Nieustraszenie. A tu nie byłam w ogóle. Drzwi się otwierają naprawdę źle. Down here, good to here, bla bla bla. Nie! O, ho, ho, nie, żadnej muzyki. Teraz pewnie będzie mnie gonił, nie? Bo zabrałam już tą kartkę. I tak dudni w ogóle w tym domu okropnie. Tu nie da się otwierać szuflad albo czegoś takiego? Sam jesteś wstrząsy górnicze. Dudni, bo ta gra jest dla nie Jerzy Urban w lodówce. Ja. A jak schować tą... Aha, F. To wtedy dupę widzę. Znaczy no. O coś... O! Dodał się nowy bas. Coś tak ebło trochę. A tu co jest? Tu teraz mi coś wypadnie pewnie. Uwaga. Nie wypadło. Jezu, plecy mnie bolą. W ogóle... Co to za burdel? Jakby tu wpadła perfekcyjna pani domu, to by ich wszystkich wywaliła. Zajebongo. Jaki cień mam w ogóle? Ciekawe, czy jestem kobietą, czy mężczyzną w grze.
Cygaro. Palacze. Bez jaj. Boże, mój cień mnie bardziej straszy niż to wszystko razem wzięte. Tu jest z zewnątrz. Dobra, to idziemy do schodach. Grasz kobietą i po cholerę jakakolwiek kobieta Zgubiłam się. Jakakolwiek kobieta by tutaj przyłaziła, no. Od tego są właśnie oddziały specjalne. Się dzwoni, oni przychodzą i na przykład jak w tym, jak ktoś oglądał w Reku, to wie jak to się kończy. Zostanę tu zawołał, tak czuję. No i co ja mam tu zrobić niby? Przecież tu nic nie ma. Zaraz będzie to taka melodyjka, jak mnie czaśnie po prostu i to by będzie na tyle. A pozamykam sobie te okna. Przeciąg będzie, kogoś zawieje. Gdzie jest ten grom? Nie przyjedzie. A tam, jak ja bym zadzwoniła, to by przyjechał. Ja umiem wszczynać panikę w ludziach. Wszczynęłabym. Wszczęła. Ej, tu też nie byłam. Boże, grają w golfa. Poszaleli. Jezu, gorąco mi. Nie ma tam nikogo na zewnątrz. Nie. Szczynęłabym. Tu coś jest, się świeci. Znalazłam klucze! Brawa dla mnie. Miki, poklasz mi. Poklaskał. Dobra, czyli to są... Co? Oż ty w bulwę. Jaka ta muzyka jest w ogóle taka... I weź otwórz teraz te drzwi przy takim podkładzie muzycznym. Moment. Golf jest fajny. Tam dupa fajny. O Boże, no. Chwila, moment. Musimy się napoić. I w ogóle zbieramy na materac, bo teraz każda noc to jest walka o przetrwanie wśród jak to się nazywa? Sprężyn, o. I polecamy suby za 5 dolców, co jest bardzo miłe, bo są taniej, jak na przykład by były w euro, a było do wyboru. I są zajebiste, imba, w ogóle piękne, fajne emotikony. Daria, możesz zaprezentować, jak mnie słyszysz. Jezus Maria, ktoś pojechał głośno na motorze. Śpijcie na podłodze. Sam se śpi na podłodze grzechu. Oż ty w bulwę jego mać. Och ty... A to nie są te kartki z tej pierwszej w ogóle części Slendera? Pierwsza kartka. Nie chcę. Muszę... Aha, czyli będę musiała iść do tej wieży. Dobra, jolo. Jezus Maria, ktoś krzyknął. Nie słucham. Wybiegam. Wybulwiście w kosmos w ogóle. Zajebongo. Gdzie jest ta wieża? Spieprzamy. Bas się dodał. Gorąco mi. Mam mapę? Nie mam mapy. Ale w drugą stronę. Na Escape mam menu. Slender za tobą. Oho, nie. Jezus Maria. Są jakieś kartki. Jest? Jest mapa? Pociulu, ruszałeś nie swoje rzeczy, błagam. Powiedzcie mi, gdzie jest mapa. Dupa, nie ma mapy. No niech mi teraz coś potwierdzi, że nie ma mapy.
Jak na Uruni po 18, jak w Nowym Porcie po 18. Nie ma mapy. To dupa. Zajebongo. A tu co jest? Da się skakać w ogóle w tej... O! Punktowo. Coś chodzi obok mnie. Jak się narysujesz, to będziesz miała. Jak ja kocham rady czatu. Są po prostu genialne. A zrobi się w końcu jasno? To ja grałam w innego Slendera. To teraz już wiem. To tylko pająki. No tam pająki to tam wuj. Biegning. Rozgrzewing. Ćwiczing. Gdzie ja w sumie idę? Po co ja tam idę? Teraz pewnie samochód mnie przestraszy. Albo ten bas. Coś pewnie pierdzielnie w pewnym momencie, no. No bo jak tu inaczej... W ogóle chyba świt się robi, albo to zmierzch. To jest takie nierealistyczne. Zaś coś obok mnie idzie. W ogóle taki... To cały czas jest jakby w lewej słuchawce... Nie, w prawej słuchawce to słyszę. I jak się obracam, to dalej jest w prawej. To albo coś ze mną jest nie tak, albo coś z tym jest nie tak. Świt. Saga zmierzch. Do dupy z taką sagą. No, takie trochę... No bo nie mogę skakać, tak? O, a teraz było w lewej słuchawce. Slender mi towarzyszy. No, niech to będzie. O, teraz był z lewej przez chwilę. Światło latarki mi w ogóle tak do dupy się zaczyna robić. Dobra, wróciłam se tu i co? I dupa, no dobra, to idźmy se tu w lewo. No co ja mogę? Teraz na przykład to już nie jest straszne, bo to jest takie... bezsensowne, bo jak mi się skończą baterie w latarce, to po prostu umrę, no, wcześniej czy później. Idźmy se tu. Jezu, nos mnie swędzi. Jezus! Dariola, ja cię uduszę! Grzechu, nie pisz kaszlokiem. Wy mnie po prostu nienawidzicie. Na maks po śląsku. Nie umiem, ja nie jestem ze Śląska, to jak mam gadać na maksa po śląsku? W waszym myśleniu nie ma logiki. Każdy robi se własne. Nie, na przykład Mikołaj rano robi mi kanapki, bo ja rano zawsze dłużej śpię. A Mikołaj szybciej wstaje i mi też robi. Duszę się ze śmiechu. Dzięki, Daria. Dobrze wiedzieć, że bawisz się dobrze moim kosztem. Zapamiętam to sobie. Zawału tu dostanę, no i tyle, no. Zajebista gra. Nos mnie zaś swędzi. I to dupy z czymś takim, bo ja znowu będę w tym samym miejscu. Boże, to będzie niekończąca się opowieść o tym, jak ja się gubię po prostu. O. Cześć, medalikosz. W ogóle cześć wszyscy, co przyszli. Zaś jest tutaj ten samochód. Jest tu coś... Mogę sobie...
Daliby opcję, nie? Żeby chociaż szło kopnąć ten samochód, albo coś takiego. Zajebą go. Oho! Słyszycie to? Coś się... Co to było? Już 22 minuty tak se błądzę. Autem nie można pojechać. Jezus Maria, oszalałeś. Nie chrząchaj! Ty się nie śmiej! To nie jest zabawne! No to sobie odkaszluj ciszej. Boże. Oho, było coś słychać. Słyszycie? Jakby kot miauczał. Cześć, Mit. Zajebą go. Bardzo się cieszę, że się bawicie dobrze moim kosztem. Super. O co chodzi z tą kasą? Są donaty na materac. Ale słyszycie to, co ja, nie? Czy padło? Jak szumi w ogóle. To chyba Slender jest blisko. To chyba zginę szybko. Chociaż tyle. Ucieczki. Ej, muzyka jakaś. Ej, to on włączył to radio pewnie. I no Kajano było. Epnie coś. Czuję to w kościach. W braku szacunku zgubiłem obraz. Gdy wychodziłem. O mój Boże, będę śpiewać, to będzie mi lepiej. To się może, nie będę tak bać. Tam w ogóle na dole były jedne drzwi do otworzenia. Pójdę i ją otworzę. O, Elvis. Jak się obrazy na czat dodaje? Nie da się. Trzeba być modem. To chyba stąd. Ale przecież miałam klucze. No przecież cichutko. Jezu, no to cichutko, to nie odchrząchuj. Ej, no co ja mam dalej tutaj robić? Bo to jest taka podróż donikąd. Przez chwilę się... Ja wam... Jesteście okropni. Dziękuję za donaty, które przyprawiają mnie o zawał. Bardzo miło z waszej strony. Też drzwi jeszcze były do otworzenia. To ile kluczy ja mam znaleźć? Tu już nie ma żadnych. Dawać, protipy. Kto pierwszy, ten lepszy. Szukaj bramy. Jakiej bramy? Chyba do zaświatów. Nos mnie swędzi. Dobranoc, Smith. Miłego straszenia. Dzięki, Bulwu. Patrzaj na obraz. Na który? Miej serce i pachaj chleb. Straszny jest, no. Oho! Uj, fajnie. A ile jeszcze raz daję pokoju? Najwyżej umrę ze strachu. Na schodach to mapa.
Jaka... Ta? Co to? Te rysunki. No to faktycznie zajebista mapa. Drzewa i Slender. Tam były takie wyżej, takie newsy. A to ten w pokoju tam w środku było. Ale nie... Cześć! Boże, się posypało serduszek jak zwykle. No, ale tą antenę już wcześniej widziałam tutaj, tylko że jej nigdzie nie mogę znaleźć. A tam brama! Dobra, okej. Zadzwoń do Agi. Nie, ja mam wyciszony telefon. Hehe. Jestem nieustraszona. O Boże, no. Jakby mnie zamordowali. Ja bym cię zamordowała z zimną krwią. Dobra, ucieczki. Run Forest. Tam się coś świeci, to chyba to. Ej, muzyka ucichła. Znaczy to dudnienie. Czemu? Ebnie coś pewnie. A... Nie bój się grzechu. Haha, nie przestraszyłam się. Samochód. Generator. Co tu się... Co wygenerowałam? Co jest? Sam jesteś zimnej fuzji. Ej, zajebam go. Aga, boję się tylko donate'ów, no bo to jak tą... Jak to się nazywa, to co leci na donate? Czemu trzasło? Czemu trzasł mi obraz? Co się dzieje? Sam się oświeć. Aha. Agregator i ja. Zajebista ścieżka. To są save'y w ogóle jakieś, czy to jest tak... Co jest? Ej, tam jest zaś ten... Agregator. Co mówisz? Gdzie się to zapaliło? Tam. Dobra, chwila. O, tylko monitor się... Nieprawda! Boże no. Aga, nie bandyta. Daj spokój. Aga od kasy umrze. No. Boże no. Nie mów. Chciałem się poskarżyć, że Aga ze stresu pije alkohol. Nieprawda. Piję piccolo. To prawie jak alkohol. To alkohol dla dzieci. Tak w ciąży. W jakiej ciąży? What? Muszę się wyciągnąć. To niepełnoletni. Ja mam 83 lata, ja mogę. Co wy wiecie? Mikołaj ci nie mówił, że w ciąży. What? Tłumacz się. Boże. Zatajał. To on zatajał moją ciążę, czy on jest w ciąży? To on nie może pić, nie ja. Dobra, i jedziemy. W ogóle jakaś budowa tu się odpierdziela, czy co? Teraz mi cały czas chodzi ta melodyjka z reklamy, co śpiewa taki jeden. Wiecie, o co mi chodzi. Nic nie wiesz, Agos, no.
To pewnie jak wejdę do wody, to się utopię, nie? Czy coś. Albo z wody jakiś wielki rekin wypłynie i mnie zje. Co jest? Tam się zaś coś świeci. W ogóle to nie powinno polegać na zbieraniu kartek, czy ja coś robię źle? Agas Kaszub, no błagam cię, Agas Kaszub, proszę mnie nie obrażać. Sam se mów po góralsku. A co tam jest w środku w ogóle? Tu nie ma jakichś save'ów, czy coś? W ogóle ktoś mi zepsuł czat. No, Daria mi zepsuła czat. Nie, o nie, nein. Czemu po niemiecku ja to powiedziałam? O nie. O ho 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 nie. O ho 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 nie. Żeby mi tutaj nie leżało, żebym tego nie strąciła. Co, idziemy tam? Czy tam nie idziemy? Nie idźmy tam, co? Nie idźmy. Setki lat kultury germańskiej. No, lecimy, idziemy, dobra. Jak zginę, to będzie wasza wina. Jolo. Teraz jebnie muzyka pewnie. Znaczy nie jebnie, gruchnie. Głuchnie. Co to w ogóle jest? Czemu tu jest taki burdel? Szopas. Ej, latarka mi tak trochę przygasła. O nie, to ja tam tak nie... Aha, bo tam jest jakoś tak uber ciemno. Tu się zdygasz na 100%. Zajebisty spoiler w ogóle. To oczywiste, że ja się zdygam. O Boże święty. Nie, ja chcę stąd wyjść. Nie, nie. Przepuść mnie. Zdygałam się. Nie patrz w lewo. Oh. Sierp i młot. Ty weź się, Lucjan. Wyjdź. Oh. Behind you. Zajebiście. Prosta gra. Ty idź, Jama. To nie jest proste. Dobra. Co się będziemy... A to mnie zaatakuje? Agnieszka, nie panikuj. Nie mówcie mi, jak mam żyć. Ja nie panikuję. Ja po prostu nie lubię takich motywów, że jest ciemno. Jak w dupie. I o, no nie lubię czegoś takiego. Że jest ciemno jak w mordę jeża. Tylko po... Uj, ja mam tam iść. Jak ja już widziałam, co tam było. Coś tak... Nie. Nie dam się. Mam latarkę i nie zawaham się jej użyć. Dobra, bo idź do tej dziewczynki, będzie fajnie. Nie, bo mnie zabije. Tam stało takie coś i waliło głową chyba w mur. Ja. Nie idę tam. No, ale patrz, no, ale tu się świeci. To tu mam iść chyba. No bo po co by się świeciło, jakbym nie miała tu iść? Dobrze myślę? Szumi mi fest. To od morza. No bo wcześniej było tak, że jak świeciło tam gdzieś, to chodziło o to, żeby iść tam. To przecież idę. No dobra, no. Zostanę zawału przez was. Dobra.
boję się. No ale... Jak mapa każe? Jaka mapa? Mam tam iść do niej. Na pewno? Ale jak mi... Bo jak będzie trzeba uciekać, to ja zginę. A ja nie będę grała w to drugi raz, bo ja nie jestem masochistką. Ktoś motywacyjnego donate'a. Tak, że się zabije. 2 dychy na wino. Ja, bo mi się kończy. Nie mogę iść dalej, dobra. Ja... Ale ona nic nie robi. Bliżej. Boże, a jak zamknę oczy, to ty mi powiesz, co mam robić? Aaaa! Ręce mi się tak spociły, że mi się pokaże. Czemu? Ale nie, bo to trzeba znaleźć jakąś dziewczynę. O ile dobrze... Albo się zgubiłam, albo gra mnie robi w uja. Nie, dobra, okej. Nie, no bo tam było ciemniej po prostu. Jezu, jak mi się spocił nadgarstek. Ja się przestraszyłem przez to. Tak bardzo się oblałam. I dobrze ci tak, to jest zemsta. Ja nie lubię się bać, a ja lubię, ale jak oglądam horror na przykład, to mi się podoba wtedy. I zabrałam kartkę. Jedną. Tam, no, tam gdzie była, to zebrałam, nie? Tam coś jest. Lecę, bo chcę. Oho. Uczestniczysz w tym jakby. Jezu, swędzi mnie pacha. Już nie. Jak to przeczytać? Łuk staje. Dąb? Dębowy... Tu będzie pewnie kartka. Bo dudni. Jep. Basy. Pachnie mi frytkami w ogóle, nie wiem czemu. Mikołaj, no! Uderz go, patrz, dobre rady z tym na szycie. Gastrofaza, nieprawda. For me, when I was right, he said it happened. Help me. How to end this? Don't let him in. Zajebongo. Co jest? Przeszłam? To co, to kończymy. A nie, jednak nie. No nie, no to co to za bullshit jest? To jest dłuższe jak to? Oszaleli. Jeszcze ptaszki se dodali. A czemu w ogóle teraz światło latarki jest inne? Kolejna część. Dobra, no to jak przeszłam już pierwszą, to nie jestem takim nubem, że tak powiem. Co to? A! Dziwne dźwięki. Głosy w mojej głowie, w waszych też. Oh. 3 razy dłużej niż powinno. Bo ja gram dla fanu, a nie żeby wygrać. Dobra, okej. Idziemy.
Do przodu, bo to kobieta typowe. Ty słuchaj, synek. Bo co, że jak kobieta to nie umie grać w gry? Niby z jakiej racji to nawet nie jest w jakikolwiek sposób ustosunkowane. Gdzie kamera? Co gdzie kamera? Jaka kamera? Zabrali mi, ukradli mi kamerę. Jezu, ktoś się tłucze nad nami. Marcin się tłucze, jak ktoś zna Marcin... O! Płot się nawet doładował. Muszę tu wejść, prawda? A w ogóle cały czas miałam ściągniętą trochę jedną słuchawkę. Teraz mnie boli policzek. Jep. Tub głośniej. Odstosunkuj się, synek, od Agi. Szatnie. Dobra. Ebnie to ebnie. Na wuj drążyć temat. Arr. Strach. Ej, ja mam taki problem, że ja się gubię w takich miejscach. To już nie jest kwestia tego, że nie umiem, ale się gubię. Ja się gubię w centrum handlowym. Coś chyba zrobiłam źle. Prowadzimy zakłady. Zakłady wobec... Czemu? Będziemy robić zakłady, kto pierwszy dostanie bana na czacie. O co w tej grze chodzi? Ja też nie mam pojęcia. Nie martw się, nie jesteś osamotniony. Kierunki też mylisz? Nie, akurat nigdy mi się nie zdarzyło, żebym pomyliła prawa z lewym. Albo północ z południem, czy tam przód z tyłem. Tam coś miałam znaleźć? Czy to takie tylko... Co ty tupiesz? W górę czy w dół? W górę. Czy stąd przyszłam? Powiedziałbym ci, ale spoiler... Bo to trzeba znaleźć jakąś tam laskę. Znaczy małą laskę. Dziewczynkę trzeba znaleźć. Dobra, idę tędy. Dziążkę, frelkę. Ja naprawdę tak się gubię w takich rzeczach. Coś to ćwierka. Tu jest Zaś jakaś odnoga w ogóle. Zabójczy to... Wow, drzewa się ruszają. To i to jest zagłady. Czemu się tak dymi z tego? Klara się jara. Znalazłam kartkę. 1 z 8. Teraz jest ten jebny bas taki. Jakoś... O! Ej, znalazłam wieżę. Da się na to wejść? Da się? A nie da się. Nie. Klikam. Nie. Ej, da się na to wejść? Kamp ze snajperką. Ja bym tak zrobiła. Ja bym w ogóle nie łaziła. Ja bym w ogóle w życiu, kochanym, mowy nie ma. Poujmij to. W życiu bym w ogóle się nie znalazła w takim miejscu. Czemu mi się obraz rozmazuje w ogóle? Z której strony przyszłam? A, tam dupa, tam Slender. To tylko się chyba najmniej boję z tego wszystkiego, bo to tylko wyskoczy i raz się przestraszy. Tam była kartka, Kaj. O! O! Nie. W którą stronę uciekać? Uciekam tu. Ucieczki. A nie przestraszyłam się tak bardzo. Tylko troszkę. Tylko, gdzie ja mam iść dalej? No bo tu byłam. Dobra, ten basen mnie tu będzie straszył. Dupa tam, nie boję się ciebie. Drop the... Dobra, szumi. Ale ja się nie boję i biegnę. Chyba w złą stronę biegnę.
A tu już byłam. Pobiegłam w złą stronę? Pobiegłam w złą stronę. No oczywiście. Mikołaj, przestań śpiewać. Proszę cię, przestań! Cii. Ład. I to co ja mam zrobić dalej? No bo... Co mam iść tu? A tu w sumie nie szłam. Biegnę do ciebie. Jezu, w prawo, w lewo, w prawo, w lewo. To nie mam wyboru. Tam coś jest w ogóle. Jest ścieżka, dobra. Kulman. Tu będzie kartka pewnie i tu pewnie się wystraszę i... A to nie, to idę w inną stronę. Panie Slenderze, proszę mnie zostawić. O, tam się coś świeci. Idę do świecącego. Niech se będzie. Tu mam ogień. Mam kartkę! Fuck yeah! Ja to przejdę jak taki forest run. O nie, zginę zaraz. Słyszę dzika w tle. O! Może to jest las oliwski. Straśnik. Ej, Slender. Ja przez chwilę też myślałam tak jak ty. Bo wiem, co myślałeś. O! Halo, policja, proszę przyjechać do gry. Jezu, ręce mi się pocą w ten taki nieprzyjemny sposób. Ej, może. Mogę wyjść do wody? Aaaa! Hej, mam biec! Nie tam, tam. Nie pożyjesz! Jej poszukać. A ja i tak to nie przechodzę tak, żeby to przejść, bo ja wiem, że nie umiem. Wracaj tam, kobieto. Ale gdzie tam? Do Toy-Toya. Przecież byłam w Toy-Toyu, tam nic nie było. A tu już byłam raz. Wzięłam... Nie, ja wzięłam z Toy-Toya kartkę. To co wy ode mnie chcecie? Bulwiaki. Aaaa! Nie mrugaj mi, obrazie. Boże, ten epny bas. Tablica, kobito. Jaka tablica? W ogóle... O, co się stało? A tu nie było żadnej kartki. A da się? Nie da się. Ta z rysunkiem. A gdzie to było? To było... Tu jest Toy-Toy, ale z Toy-Toya wzięłam kartkę. Dobra, to idę za ten Toy-Toy, może macie rację. Na tablicy była Ewna kartka. Stąd wzięłam kartkę. Na jolo. Tu idę. Tu chcę iść. Tam się coś świeci w ogóle. Jak się okaże, że stamtąd... Nie, nie mogę się wrócić tam, skąd przyszłam. Wow. Tam coś jest w ogóle. A! Przepraszam. Strachłam. Jest tu coś. Jej, mam następną kartkę. 3 do 8. Czemu tu jest tak gęsto? A! Nie! Slender tam był. Boże, zbugowałam się w tych krzakach.
bo to mi ebnie zaraz tak po prostu na ekran i do dupy taka gra. Jakiej tablicy? Ja nie wiem, gdzie ona jest w ogóle. Twierdzą, że grać umieją. No błagam, no. Też wyjebista gra w Wiem, byłam, ale tu gdzieś powinna być kartka, jak tu mówiłeś. Ale tam nie mogę, bo tam mi obraz zaczyna trzeszczeć. Z tej strony nie ma. Tu. A! What? Dobra, zróbmy sobie... No patrz, no nie mogę tam podejść w ogóle. A gdzie ta tablica była? Tam czy... Ale tu? Może tu. Boże, ile ja się tutaj nadenerwuję. Cześć, Radek! Mikołaj się denerwuje ze mną. O, to jest ta tablica, dobra. Gdzie? Jej! 4/8, a ja czytam 7. Jestem niepoprawną optymistką. No ale nie podejdę do tych baniaków, no. Ej, a czemu tam nie mogę iść? Spytaj Niklausa, czy ma jeszcze Half-Life 2, bo widziałem mod do tego. Którego akcja toczy się na Bałtyku. Ma, mówi. Dobra, może go zrobiłam. Tak w głupa, bo może poszedł za mną. No i co? I dupa, no. Nie znajdziesz. Wuj dupa i kamieni pupa. No nie, mnie to po prostu irytuje. To już mnie nawet nie straszy, to mnie irytuje. O co chodzi w tej grze? Cholera wie. Ofensywny ten Slender. No bo to jest takie... Nie, ja chcę iść tu. Najwyżej sobie... O! Mam. Wcale nie na baniaku. 5 z 8. Ej, nie jestem taka zła. To gdzie ja mam iść? Oh. Tylko mi live padł. Nie no, live jest dalej, bo widzę. Że Max 2 zbierze. Dzięki za wiarę we mnie. Wy niedowiarki wredne, okrutne. Cześć Andy. W prawo, w lewo, w prawo. Idę tu. Tu pewnie już byłam 5 razy, ale... Jezu. Noga mnie boli. Co to? Tu byłam? Jezus Maria, tu byłam 5 razy. Łat. W ogóle tutaj nic na tej nie było i to mnie dalej irytuje, bo tu coś powinno być jednak tak czy siak. Dupne, duże. Robię takie kółka w ogóle. Nie ma zmylić, no dobra. Jeszcze jedna kartka i przegrasz. Ja myślę, że ja nawet tej jednej jeszcze nie znajdę. Tam byłam, tam nie idę. Tam w ogóle, stamtąd mnie coś odstraszy, ale tam chyba też zebrałam kartkę już. Friki, siedzi obok. Leży, a nie siedzi. Ja się tutaj denerwuję, a on się wyleguje. W imię czego? Z tyłu.
do dupy, idę tam. O, tu jest płot. Jezu, noga mnie boli. Taka duża beczka stoi na stojaku. Jaka beczka? Jaki stojak? Jaka dupna? Tu nic nie ma. Tu jest woda. A co to? A, to jest ta beczka na stojaku. Nie, beczka na stojaku. I co? I mam 6. Jeszcze 2. Zajebą. Ucieczking! A jest światło! Nie tu! Co oddychasz tak głośno jak ten pan z Outlasta? No dobra, już przestań trzeszczeć. A co tam jest? Coś mi zaczyna oddychać do ucha. Jezu, plecy mnie bolą w ogóle do tego wszystkiego. Idę tędy. A dupa, nie pójdę. Nie mogę. Tu stoi. Gdzie jest jeszcze... Moment, muszę sobie w ogóle nogę... Siedzi do rana. Zrobiłabym tak. W ogóle w trosce o moje zdrowie psychiczne i jakiekolwiek jeszcze inne, pauza dla zdrowia mojego i waszego i przerwa reklamowa, 5 minut. Gdzie tu się to... Tu.
Bu. Nie ma gifa z pieskiem. A po co gif z pieskiem? O Boże, no. Jezu, gdzie jest ten Slender? W ogóle tak sobie przemyślałam przez chwilę, ta gra to tak strasznie bazuje na takich dziwnych instynktach, bo to jest takie trochę bez sensu. Na przykład Outlast był lepszy. O wiele. Ja się na przykład oglądając Outlasta bałam 2 razy bardziej jak to. Czyli można sobie mnie wyobrazić. Kartę z łodzi. Jakiej łodzi? Dobra, czyli karta z łodzi, tej mi brakuje i brakuje mi jeszcze jednej. Czyli łódź i... Halo, czaty. Pewnie kontenery. Z kontenerów wzięłam. Z kontenerów mam, z tablicy mam, z Toytoja mam. Się nie interesuj, bo i tak nie zdobędziesz. A chcesz bana? Za obniżanie morali streamera aktualnego. Ja ci to mogę załatwić od ręki. Nosi jedną przy sobie. Zajebiście. To co, jedziemy do tej łodzi. A gdzie jest ta łódź? Dobra. Idę. Runda druga, ja. Woda była chyba gdzieś tam. Nope. Tam nie było wody. Dobra, pójdziemy sobie naokoło. Krajoznawczo sobie pójdziemy. Albo nie. Dobra, to gdzie ja mam iść? Pójdę sobie tędy. Woda była jakaś tam. Aga, zagraj w PT. Co to jest do cholery PT? Jak E.T.? Ja nigdy nie widziałam. Prosto cały czas. Tu prosto. No i to bazuje na takich instynktach, że typu wpierdzielimy ci coś na cały ekran, przestraszysz się. A gdzie klimat? Gdzie jest woda? Tam klimat klimatem, woda. Friki nie ma PS4. Nie ma, ale jak ktoś chce mu sprezentować, to polecam. Na pewno się bardzo ucieszy i wyślę, nie wiem... Ma Pegasusa i też jest fajnie. To są kontenery. Dobra. Czaty. Od kontenerów gdzie? No bo byłam przy tej wodzie. Bo im strzałeczka pokazuje, gdzie iść. Nie, no bo faceci są tacy zajebiści w grach, że w ogóle naprawdę nie ma wśród nich ani jednej osoby, która by była naprawdę wujowa w grach, bo to jest coś, to jest jak umiejętność, jak gotowanie, to jest naprawdę strasznie dziwna w ogóle pomysł. Prosto, strasznie dziwna pomysł. A ty się nie odzywaj. Moment, prosto w lewo, potem na... Aha. I będziesz przy kontenerach? Jestem na kontenerach. Nie umiem grać, a jestem facetem. Proszę bardzo, a ja umiem grać... Umiem w coś grać.
Proszę bardzo, umiem grać w Skyrima, umiem grać w CS-a też umiem grać. Trochę. Yaman napisał, że o wiele lepiej tam i w końcu tam i potem tada woda. Don Starwa, tak se idzie. I umiem gotować. Najlepszymi szefami kuchni są faceci, także o czym tu rozmawiamy? Dobra, tam symulatory, herbaty, nieważne. Powiedzcie mi, gdzie jest woda. Każda kobieta umie grać, a ja jestem założona, że idę o zakład, że znajdzie się bardzo dużo facetów, która nie będzie. Bądź w budynku pośrodku lasu. Nie, ja chcę dojść do wody od kontenerów. Umiem robić herbatę. Umiem zmywać naczynia. Kucharz gotuje, a szef kuchni rządzi, ale żeby być szefem kuchni, trzeba umieć gotować. Graj nie pierdol. To mi powiedz, gdzie jest woda. Bo ja tak to nie pójdę, bo to jest bez sensu. To jest łażenie na ten. Nad brzegiem, no dobra. Tacy jesteście pomocni, że aż wcale. Woda jest w kranie. Skisłam. Suchar dnia. Trzęsie mi się kamera. To jest ta tablica. I to może na tablicy będzie, gdzie jest woda. Nie. Ale strzelam, że tam będzie woda, bo strzelam. Słyszę jakieś szumy. Męski gen grania w gry mówi jedno. Jest, a nie wzięłam z niej kartki. A to jest drzewo. I co? 7/8. Bo szumi woda. Znalazłam wodę! I teraz, gdzie jest ta ostatnia kartka? I w życiu bym nie powiedziała, że dojdę tak daleko. Biegning! To była chyba jedna z najgłupszych rzeczy, jaką zrobiłam. W bulwę! Ale ostatnio mówią, że ma ten Slender. Nie wierzę. Pitej z tego budynku i nie wracaj. Dajcie do Nejda. Super. Potwierdzam, Aga. Nie, w budynku na pewno nie było, bo przelazłam po 15 razy każdy. Jak się okaże, że tej gry nie da się przejść, to się chyba szoknę. No to gdzie jest ta ostatnia kartka? Umrę, coś tak czuję. W drukarni. W jakimś budynku. Na wieży, na którą nie można wejść. Jakbym mogła, to bym was pobanowała, ale nie mogę. Dla męskich graczy. Jan, błagam cię. Co ma kuła? Czemu wyciągacie teraz tutaj Maćka? O! Dobra, a kaj jest ten budynek wtedy? Aha, bo masowe bany. Dobra. Cały. Ale ja już łaziłam w nim trochę. No dobra, ale wejdę jeszcze raz.
No dobra, no. Robię co mogę. A gdzie jest ta kartka? Nie chcę wchodzić w żadne ślepe zaułki. Tu nic nie ma. A na ścianie, w kiblu nie była. To w kiblu jest kartka? Przód. No bo jak on jest zaraz za mną... Ah! Tak umrę. Dobra, jeszcze raz. Na czym? No bo nie słyszę, co mówisz. Jestem w kiblach. W kiblach nie ma kartki. Na samochodzie byłam. Ale jest, ale Kaj. Jezu, irytuje mnie ten obraz. To nie kartka. Dobra, w prawo. Jezu. Od strony banku. Dobra. 7/8 to i tak mnie satysfakcjonuje. To będzie od początku. Wszystkie trzeba zebrać. Było tak blisko. Nie, nie będę tego grała drugi raz. O nie. Bo takie... Znaczy przestraszyć się przestraszyłam parę razy, to było słychać, ale tak, żeby to było jakimś takim... No bo to ostatnie to już było takie ganianie z nim po prostu po budynku i... Po co to komu? Tipa. Jama, trzeba było dać tipa 5 minut wcześniej, jak pytałam, gdzie jest ta kartka. Gestykulacja. Będziesz coś grał? Dobra, to ja w 10 lokacji, w którym... Toj wzięłam. Centrum informacyjne, nie wiem co to było. Magazyn wzięłam. Samochód to... W namiocie wziąłeś? Tak, w namiocie wzięłam. Kajak wzięłam. Tablica z maką wzięłam. Wieża obserwacyjna. A tam nie widziałam żadnej kartki. Tam można było wejść po tej drabinie? Że to nie ten budynek był. To jest bardzo prawdopodobne. Losowo. Kobito. Dobra. Moim zdaniem tej gry nie idzie przejść i ten. Ja generalnie odchodzę od was i oddaję stery. Halo? Nie jestem Nika, jestem Mikołaj. Kuźwa. Ale ładnie wyglądałem, co? Lepiej jak Rafalala. Muszę se przepiąć inotę. Przepiąć na głośniki.
Moment. Ej, to on zrobił filmik z MW3. Ej, to on zrobił? Nie, to nie on. Co ty pipcy za fleki? Ha, śmiesznie gada. Ha, beka. Dobre. Jeszcze mam oczy trochę niedomyte. Cześć Salezjanek. Nitrem przemyję, ja. Oczy jak Jack Sparrow. Czy widziałem nowy filmik PewDie'ego? Nie oglądam PewDie'ego. Ogień oczyszcza. Fajnie. Dobra, synki. To jeszcze inna chwila. Co się będzie działo? Będę grał w grę. Znowu politykujemy, nie. Kiwilc. Nie, teraz pogrom te. Jak to było?